Mae wedi bod yn pythefnos anodd ofnadwy, i fod yn onest, anoddach na dwi wedi gwybod erioed o ran bod yn gweithio yn y maes tai am 20 mlynedd. Our approach is to prioritise Covid as opposed to access, isn't it? Mae'n diddorol cael glywed beth sy'n cael ei drafod ar y gyfarfod rwan. Mae diffyg PPE wedi dod fyny, mae staffio yn yr adran gofal yn uchel ar yr agenda. They were having an emergency kind of discussion about that on Friday afternoon. O'n i'n trist ofnadwy yn clywed bod galwadau i fewn i llinellau gymorth camdriniaeth domestig i fyny rhyw 40% yma yng Nghymru. Os oes neu bobl allan yna yn derbyn camdriniaeth ar hyn o bryd, cysylltwch â ni'n de, mae yna'r help fedrwn ni roid iddi chi. Fel arfer, mae yna dros rhyw 150 o'r ni yn y swyddfa yma. Fel y gwelwch chi heddiw, mae'n ddistaw. Mae'n neud fi'n drist, i fod yn onest. You self-isolating? You are. Okay, that's good. Good to know. Have you got everything that you need? Such as food and toiletries and stuff, yeah? Are you delivering food parcels to some of our tenants? Yes. Awesome. And how are they coping? How's everyone doing? Not too good, some are okay. Yeah, pretty. Is there a lot of stress, a lot of trouble? A lot of stress, yeah. Okay. A lot of them don't have an understanding of what's going on and how they can manage stuff. Yeah, so thanks. So, fel y gwelwch chi, mae bobl lot o dryswch ynglyn â be mae bobl yn cael gwneud, a mae sicrhau bod bobl yn cael eu bwydo ar hyn o bryd yn rhywbeth ni yn ganolbwyntio ar. Fel arfer, mae'n bwrlwm yma, mae'n brysur gyda'r mamau yn mynd a dod, lot o plant bach, rhedeg o gwmpas, ond mae'n ddistaw heddiw. Achos ba ni wedi gofyn i pawb aros yn ei llofftydd rhan fwyaf, ddim trwy dydd, ond rhan fwyaf. So dwi am ofyn i Sam sydd yn rhedeg yr tu endus, just sut mae pethau'n mynd. So we've got a lot of very worried residents, residents very young here, so for the first time in their lifetimes perhaps they've experienced something so, you know, out of the normal. So trying to remain calm for them during these times of uncertainty is really quite a challenge for my team and myself. Wel, dwi wedi dod fyny i'r ail lawr a dwi wedi gweld bod yna ddwy drws ar agor ac o'n i'n gweld bod yna ddwy o'r genod sydd yn byw yma yn sicrhau bod nhw'n cadw mewn cysylltiad bod nhw'n cadw yn eu llofftydd i'w hunin. So, hi girls, do you want to say hello? Hello. How are you getting on? How's this coronavirus affecting you? It's hard. Hard, yeah? What gotta do. But I haven't left my room in almost 3 weeks. I haven't stepped foot. Oh, bless you. Is that really, really tough? It is, but doing this has got me through. Mae mŵr am plant dal i byw i fyny yn y gogledd, felly dwi wedi bod lawr yma yn Nghaerdydd. Fel arfer, dwi'n mynd adre bob penwythnos. Dwi wedi bod yma ers bron i fis wan, heb y teulu. Mae wedi bod reit anodd, ond dwi'n lwcus ofnadwy. Da ni'n cadw mewn cysylltiad gyda Skype a WhatsApp. So mae cael clywed hanesion bywyd rhai o'r genod sydd yn byw yma yn hollol ysgytol. So, dwi'n teimlo'n lwcus beth bynnag, ond ar ôl fod yma yn siarad a clywed rhai o'r pethau mae'r genod wedi bod trwodd yn ei bywydau yn dangos pa mor lwcus ydw i. Wel, dwi jyst yn seiclo adre o'r lloches a dwi'n dod trwy'r dre a so beth os yna neb yn cysgu ar y stryd chwaith sydd yn arferol iawn i Gaerdydd. Yn anffodus, mae yna nifer uchel o bobl yn cysgu
ar y strydoedd yn Nghaerdydd, ond mae yna lot o waith i gael ei wneud i sicrhau bod yna lloches diogel i bawb. So mae'n dda gweld bod yna neb yn gorfod cysgu ar y stryd heno. Da.